Bajka o mrtvoj carevoj kćeri i o 7 vitezova. Car caricu poljubio, na put daljnji odjestio. Sama carica u dvoru cara čeka na prozoru. Od zore pa do noći stalno gleda hoće li doći. Od uranka do zaranka čeka ona bez prestanka. Oči gubi gledajući kad će dragi stići kući. U tom poče vejavica, pobelela sva zemljica. I za svaki do i breg čilimbeli satko sneg. Gleda ona u daljinu, 8. mesec tako minu, a kad pade badnje veče, devojčicu malu steče. I tek što sinu zora, ču se topot ispred dvora. To se vraća gospodar, iz daleka otac car. Čim ga je ugledala, od radosti zaplakala, ali radost nije podnela, dušu Bogu predala. Car je bio neutešan, ali on je čovek grešan. Vreme blaži svaku tugu i car drugu nađe drugu. Vaistinu mladica beše prava carica. Visoka je, vitka bela, lepotom je sve zanela, al ohola, samovoljna, svađalica ljubomorna. U miraz joj beše dano, ogledalce začarano. Pravo čudo je to bilo, ljudskim glasom govorilo. Samo sa njim mila bila, samo njemu se smešila. S njim se samo šalila i pred njim se mazila. Oj sunašce, ogledalce, ne laži mi, pravo kaži, da li sam od svih žena ja, belja lepša milija? Ogledalce odgovori. Ti si, niko to ne spori, od svih žena krasnija, belja lepša milija. I carica se nasmeje, ramenima uvija, pa očima namiguje, pa prstima pucketa. I podbočevši se šeta. A careva mlada kći u tišini cveta zri. Rasla i ko cvet je rascvela. Oči plave zvezdice, duša krotka koji lice. I zaručnik našao se, kraljević mlad Jelisej. Svat je došao, reč car dao i u miraz obećao. 7 većih gradova, 140 dvorova. Skupljaju se svatovi, carica se pripravi. Minđuše je stavila, ogledalcu zborila. Reci da li sam krasnija, od svih lepša milija? Ogledalce odgovara. Lepa si, puna čara, al careva mlada kći lepša je od žena svi. A carica kad to čula, besno rukom zamanula, nogom tresnu pa se durnu, zrcalo od sebe gurnu. Što me mučiš, nevaljalo, bezobrazno ogledalo? Ona lepša, derle glupo, platit će mi za to skupo. Gle kako se sva napela. Zar je čudo što je bela, kad je majka nosila, u sneg stalno gledala? Ipak njeno lice nije od mog belje i krasnije. Priznaj, nećeš lepše žene nigde naći osim mene. Pa da prođeš i svet celi, nema ravne meni. Ogledalce opet veli. Careva je mlada kći krasnija od žena svi. A carica na to bleda, od zavisti od jeda, u kovčeg baci ogledalo. Carevoj kćeri snuje zlo. Pa ti služavci crnavki strogo tad naređuje. Da u goru pastorku odmami i tamo u šumskoj tami, nek za jelu veže nju, da je vuci rastrgnu. Crnavka je poslušala, šta je drugo jadna znala. S ćerkom carskom u goru hodi, daleko je šumom vodi. I kći carska shvati tada, da će ljuto da nastrada. Pa je moli dršćuć sva. Reci šta sam skrivila, nemoj mene ubiti, dobrom ću ti vratiti, kad carica budem ja, u zlatu ćeš ići sva. Ta, jer ju je volela, nit je ubila, nit vezala, počuta i reče potom. Ne jadikuj, idi s Bogom.
a sama se kući vrati. Šta je? Pita carica. Gde ti je lepotica? U šumi je sama ostala, sluškinja je slagala. Da joj skratim muke, zavezah joj čvrsto ruke, kad će zveri nasrnuti, brže će je rastrgnuti. I ubrzo čuše svi. Nestala je carska kći! Plače otac nesrećnik, a kraljević verenik Bogu se pomolio, u svet beli krenuo, da potraži lepoticu, svoju milu verenicu. A nevesta sve do zore lutala kroz tminu gore, već klonula od umora, kad do nekog stiže dvora. Pred njom pseto napast prava, ali njoj se umiljava, a careva kći se čudi, sve je pusto, nigde ljudi, pas je prati skakuće, za njom sve do same kuće, a njoj od stra srce lupa, ali ipak dalje stupa. Kad je vrata otvorila, devojka se obrela u dvorani. Naokolo klupe stoje kao kolo. Pod ikonama sto hrastovi, peć s ležankom ćilimovi. Vidi ona u taj čas, mora biti da tu žive duše dobre milostive. Naći će tu valjda spas. Ceo dom je pregledala, počistila, pospremila. Kandioce pripalila, peć je dobro podložila. Na odar se uspela i umorna zaspala. A kad vreme ručku stiže, po dvoru se buka diže. Dođe 7 delija, rumenih brkajlija. Prvi veli, vidi čuda, od čistoće blista svuda. Neko nas je pohodio, kuću nam ju spremio. Ej, nemoj se od nas kriti, drag ćeš nama svima biti. Ako si ti stari čovek, čika mio, bit ćeš dovek. Il si momak rumeni, brat nam bit ćeš rođeni. Il si baka, majka svima bit ćeš nama vitezima. Ako li si devica, bit ćeš nama sestrica. Kći careva tada siđe i stidljivo njima priđe. Do pojasa pokloni se, porumeni, izvini se, što nju stranu nepozvanu zatekoše u svom stanu. Pogodiše odmah svi da je ona carska kći, pa je za sto posadili, kolačima ponudili. Punu čašu nalili, na sto pred nju stavili. Ali ona smerna bila, vina rujna nije pila. Samo kolač razlomila i komadić okusila. Pa sa puta ona zbori, htela bi da se odmori. Tad vitezi devicu odvedoše u sobicu. Dobar san poželiše, pa je samu ostaviše. Dan za danom hitro teče, čas je zora, čas je veče. Carska kći je često sama, ipak nju ne muči čama. Braća krenu rano zorom, lov loviti čarnom gorom. Biju orla pod oblakom ili utvu strelom lakom. Il udarcem buzdovana, gosta smaknu ti nezvana. Ili divljem tatarinu sa ramena glavu skinu. Ili udare na čerkeza kad projaše bez opreza. A u dvoru lepotica čisti sprema vedra lica. Hitra vredna ko reduša i ko sestra braću sluša. I oni je vole svi, tako njima teku dni. Zavoleše braća devicu, pa ti jednom u sobicu, tek što svanu zorica, uđoše 7. Najstariji tada veli. Svako tebi dobro želi, i svima si nama mila, svima srce opčinila, i svaki bi bio rad da ti ženik bude mlad. Pa te zato mole svi, budi jednom ljuba ti, a drugima se ja mila. Što si glavu oborila? Da li svadba da se sprema, ili biseru kupca nema? O čestiti vitezovi, braćo moja sokolovi, carska kći im govorila. Munja bi me pogodila, kad bih laž izrekla ja, znajte, već sam nevesta. Svi ste mome srcu mili, prema meni dobri bili, ali drugom reč sam dala, svoje srce obećala. Verna ljuba samo biću, Jeliseju Kraljeviću. Braća malo počutala,
za vratom se počešala. Da greh nije pitati, prvi brat će kazati. O tom ocad ni reč više. Među ljudima i to biva, njima reče ona tiše. Al reč dadoh, nisam kriva. Svi se njoj pokloniše i iz izbe iziđoše. I ko ranije puni sloge, proživeše čase mnoge. Al carici i kad spi, stalno pred njom carska kći. Još je zlobna, još je grdi, na zrcalo još se srdi. No najposle željna njega, izvadi ga iz kovčega, oprašta mu jed, pa seda lice svoje da razgleda. Opet stade da se kiti, s osmejkom mu govoriti. Ogledalce zdravo da si, istinu mi ti oglasi, da sam od svih žena ja, belja lepša milija. Ogledalce odgovara. Lepa si puna čara, al daleko sred gorice, u dvorima sedmorice, od sveg sveta sakrivena, živi od svih lepša žena. Tad carica nasrnula na crnavku. Jesi li čula? Priznaj odmah da si kriva ili nećeš biti živa. Ko lagati sada sme i crnavka prizna sve. A zla carica joj preti strašnom smrću da će mreti. Na lomači da izgori il kćer carsku da umori. Jednog dana čekajući da se vrate braća kući, carska kći je pređu prela, kad odjednom pred ulazom pa se zalaja. Ona spazi prosjakinju gde dolazi i od psa se brani štapom. Stani, bakice, pričekaj, prosjakinji je viknula. Ja ću psa odgoniti, tebi hleba izneti. Odgovara kaluđerica. Ti si dobra devica, al ti pse to puno zlosti, ujeda me sve do kosti. Vidi samo kako reži, siđi brže pa ga veži. Kći careva siđe, ali pse to reži ciči ko prokleto. Ispred nogu skače laje, prosjakinji ne puštaje. A kad baka ka njoj kroči, tada pseto na nju skoči, ko zver divlja ovih šuma. Neshvatljivo, mora da je sišo suma, govori joj carska kći. Evo, vataj, i hleb leti. Starica hleb uhvati. Tebi mnogo hvala, uzvrati. I sa Božjim blagoslovom ti se sladi voćkom ovom. Pa iz džepa iz duboka vadi jabuku punu soka. Kad devojci voćka leti, pastek skoči pa zadreči, al devojka u dve ruke voćku hvata bez pomuke. Da te tuga svaka mine, okusi je samo sine, reče baka nekud štuče i devojka kući kreće. Pas je prati za skut vuče, gleda s tugom arlauče. Ko da njega tuga peče, što ne može baci reći. A ona ga miluje, tapše i umiruje. No, Sokolko, šta ti je? Hajde lezi. Preslici se ona vrati, prediva se opet lati. Al dok braću čekala, stalno voćku gledala. Ne odvaja od nje oka, jabuka je puna soka. Tako sveža mirisna, sva zlaćana, sva rumena, kao medom nalivena. Vide se skroz semena. Za ručak je ostavila, ali nije izdržala. Jabuku je uzela, ustima je prinela, malo je odgrizela i komadić pojela. Toga trena dah joj stade. Od nenadne teške muke klonuše joj bele ruke. Jabuka iz ruke pade, oči obvi gusta tama. Glava joj se spušta sama i na klupu kako pade, više jadna ne ustade. Baš tog časa iz Gorice
ču se topot sedmorice. Iz boja se četa vraća, kad se približe dvoru braća, pse to pred njih je pohitalo, zalajalo, zaurlalo. Dobro nije, braća rekoše, tu se neka muka krije. Kad u kuću utrčaše, skamenjeni zasadoše. A pseto se ustremilo, na jabuku navalilo. Zubima je ščepalo, progutalo, pa krepalo. Jer jabuka beše ova, puna smrtnoga otrova. Nad sestricom braća staše, puni bola zaplakaše. Nisko glave prikloniše i molitve prošaptaše. Za sahranu je oblačiše, ali u grob ne smestiše. Jer careva mlada kći čini im se ko da spi. Na licu joj smrt ne piše, samo jadna što ne diše. Čekali su dana 3 da ustane carska kći. Tad joj telo opojaše, pažljivo ga podigoše. U biljurni grob položiše. I poneli u večne dvore, u duboku špilju gore. U kovčegu od kristala leži mlada ko zaspala. Grob joj drže 6 stubova, a rešetka čvrsta kova štiti špilju od zverova. Pred umrlom sestrom tada na kolena svaki pada, a najstariji tužno veli. Spavaj mirno, krine beli, lepotu ti gora krije, a duh ti se nebu vije. Bila si nam svima draga, seja mila, druga blaga. Nikom nećeš ljubav biti, samo će te grob grliti. Zla carica u taj čas, čekajući dobar glas, ogledalce krišom vadi, pa ga maznom rukom gladi. Reci da li sam krasnija, od svih lepša, milija. Ogledalce njoj prospori. Niko tebi to ne spori, ti si od svih krasnija, belja lepša, milija. A kraljević međutim po carstvima luta svim. Traži mladu noć i dan, ali sve je uzaman. Tuži za njom, plače bludi, al ne znaju reći ljudi gde mu je verenica. Neki mu se u brk smeje, drugi mu okreću lica kad za nju pita gde je. Tad jeli se i suzna oka, moli sunce sa istoka. Oj sunašce, ti pohodiš, svet vasceli, kolo vodiš oko zemlje, svuda bludiš, ti proleći sna budiš, ti sve vidiš što se zbiva, reci meni gde se skriva, u kom kraju živi sada zaručnica moja mlada. Dragi moj, žarko sunce njemu spori, žalim, al ne videh krasno lice tvoje lepe verenice. Možda mesec će to znati, ili ti trag njen pokazati. I kraljević čeka žudi, noć kada se mesec budi. Pa čim mesec nebom sinu, mladić žurno za njim krenu. Oj meseče blago meni, moj roščiću pozlačeni, što nad tamom, nad dubokom, oblog lica se prozireš svojim okom. I zvezdice ti pomažu, sve što spaze tebi kažu. Reci meni pravo zbori, da li vide gde u gori, kćer carevu, lepoticu, moju milu zaručnicu? Bratac moj, odgovara mesec jasni, ne videh joj lik prekrasni. Dogod sam na straži bio, ja je nisam opazio, sem ako se nije skrila kad me tama obavila. Kakva žalost, kraljević mu odgovara, ali još mesec progovara. Stani, vetar pitaj, on svud luta, obilazi po 100 puta. Idi njemu, njega moli, on će jad da ti utoli. I jeli se i prepun nade, pođe k vetru molit stade. Vetre silni i pomamni, ti što goniš oblak tamni, valovito ljuljaš more, stene rušiš, treseš gore, ne bojiš se nikoga osim Boga jedinoga. Reci meni gde je sada zaručnica moja mlada. Čekaj, odgovara vetar burni.
gde protiče potok žurni, gde se orog gordo vije, tamo u dnu gorske špilje, video sam u tamnini, grob samotni u tišini. U kovčegu od kristala leži ona ko zaspala. Kraljeviću, pođi s mesta, počivati tu nevesta. Vetar je dalje pohitao, a kraljević zaridao. Pa požuri pustom mestu, po prekrasnu, po nevestu, da otplače bol još jednom nad lepotom njenom čednom. Planina pred njim visoka, pod njom rečica duboka, i kraljević žurno gazi po kamenoj tvrdoj stazi. I ubrzo u planini špilju nađe, u tišini, a u polumraku tužnom, kći careva večnim snom, u kovčegu od kristala, leži mirno ko zaspala. Kraljević se sudbi jada, sav očajan na grob pada. Puče kovčeg od udara, ona oči tad otvara. Oko sebe pogledala, ko nekada divna mila, uzdahnula, prošaptala. Bože, al sam dugo snila. Iz kovčega ustaje, i on i ona suze lije. Pa je laku kao grana on ponese na svetlost dana. I u milom razgovoru krenuli su prema dvoru. I po svetu čuše svi, živa je, živa carska kći! A u dvoru baš tog trena zla maćeha besposlena ogledalcu svome hita pred njim sela pa ga pita. Da sam od svih žena ja, Belja lepša milija? Ogledalce odgovara. Lepa si i puna čara, al careva mlada kći lepša je od žena svi. Zla maćeha skočila, ogledalce razbila. Kad na vrata istrčala, na pastorku nabasala. Pa ko da je zgodi grom, presvisne u času tom. A čim su je saranili, divnu svadbu priredili. I kraljević s nevestom venčo se u dvoru svom. Takav pir još nije bio, otkako se svet stvorio, a meni od meda pusta još i sad su mokra usta.